Ok, bueno, entonces este es el resultado de nuestra práctica y tutorial de costura el día de hoy. Y más o menos de este lado, para que lo puedas ver bien. Más o menos esto fue lo que nos quedó en la parte de atrás. Más o menos nos quedó así. Y entonces no sé si lo alcanzas a mirar bien, pero más o menos este es el resultado. Aquí está la otra parte, ¿ves? Ahora si lo metes esto para acá un poquito, pues te quedaría así. Para que lo acomodes de lado, ahí le puedes poner lo que tú quieras. Y más o menos esta es la camisa. A ver, me voy a poner de pie para que lo puedas ver. Mira aquí. Mira cómo se mira. Y más o menos así es como se mira nuestro proyecto, nuestro tutorial el día de hoy. Espera que traigo algo. Mira que traemos ya nuestra bolsita de calabacita. Nuestra bolsita de calabacita ahí. Para que juntos vayamos a cuidar a los niños, a pedir dulces y a pasar un tiempo juntos este día de Halloween, día de brujas, día de los muertos y la pasemos súper, súper divertidos. Nos vemos, hasta la próxima.